أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, лераме махкахой. Тховса вай ала леринарг ца аьлча ца довлуш дерг ду. Вайна тӀехӀоьттинчу дуьненан юкъара хьоле хьаьжжина, хьадогӀуш дерг вайна гуш, хьоьжуш, сагатдеш Ӏаш ду вай массо а. ТӀаккха оцу вай маршонан хьокъехь долчунна а, тахана бан болийна гуламийн хьокъехь дерг ала декхарлахь ду вай. Уггар хьалха вайна тӀедоьжна цхьа декхар ду, нохчийн къоман гулам бохучохь. Цунах дерг тӀаьхьа хьахор ду вай. ШолгӀа вайга иштта догӀна, накъосташа оцу чохь интернет чухула яздеш дукха хӀумма, хьо вогӀий цига, хьо дехьа-сехьа, сезза шинне агӀорче кхойкхуш ву со оцу гуламе. ТӀаккха хьо цига вогӀий бохуш догӀна, хаттарш яздо, хаттарш дукха хӀумма деш ду. ТӀаккха оцу гулам хьокъехь вай болу накъосташа а, цаьрца дагадовлар а хилла тхан, тхо оцу гуламашна реза дац. Тхо бохург хӀун ду аьлча, хӀара мухӀар ду хӀара, ЖовхӀар лелийна, Дала декъала войла иза, хӀара мухӀар. ХӀинца ас тӀе кехат тӀехь, куьйга тӀехь муха далахь а, тӀетоьхна хӀара мухӀар а, хӀара нохчийн къоман гуламан мухӀар ду хӀара, ЖовхӀар коьртехь а волуш, цо лелийна. ХӀара вайга кхаьчна ду, вай лаам боцуш, вай лаамаза. 96-гӀа шарахь аьлча, 96-гӀа шарахь ЖовхӀар декъала хилира. Иза вай нохчийн къоман президент хилла ца Ӏаш, нохчийн къоман гуламана мута вара, вай маттахь аьлча, председатель. Оцу къоман гуламан баьчча эр ду-кх вай таханлерчу кхетамехь. Вай хьалхалера дош ду мута бохург, карте хаийнарг. Иштта догӀна, и дӀаваьлча, цул тӀаьхьа шо долуш далале, гӀазкхий арабевлла, гӀала хьацӀанъелча, дуьххьара гӀали чу хьагулделира вай. ОКЧН бохучун дийна бисина декъашхой, тӀам тӀехь дӀакхелхинарш бара, гӀаш хьан дехьабевлларш бара. Вай къастадина вахьдилла а деза хӀара гӀуллакх. Нийса чекхваьлларг, ямарт ваьлларг билгал а воккхуш. ТӀаккха иштта хӀара гулам бан меттиг еачи, тӀаьхьалонна тӀейогӀучу ханна, тӀаккха керла мута а харжа а веза вай аьлла. Алам председатель олура, аса и дош леладо ас, калдаккхархьама, дендархьама. Иштта керла председатель харжа а веза оцу ОКЧН президиуман аьлла. Иштта гулделла оцу чохь а, АллахӀ гуш, со дагахь а вацара, делахь декъашхо хиларна цу юкъахь хила везаш вара со, аса накъосталла а динера, дакъа а лаьцнера и меттиг гулъеш, меттиг йоккхуш, мэрехула. 41-гӀа ишкол чохь гулделира тхо март баттахь, 97-гӀа шарахь, дуьххьал бӀаьста йолуш тӀом дӀабаьлла. ТӀаккха оцу чохь а иштта дийцаре дина баккхийчара бист хилла, ЖовхӀар дӀаваьлла, хӀинца кхин харжа везаш ву вай тӀаьхьа тӀейогӀучу ханна, тахана мехкан кхел йохийна вай, мехкан кхел меттина лелаш хӀара къоман гулам бу вай съезд. ТӀаьхьалонна а, пачхьалкх галъяьлчи а, пачхьалкх догӀун хӀуъа хилчи а, къоман аз ду хӀара, къоман сацам болуш. Таханле мехкан кхел санна, цуьнан меттина лелаш гулам бу вай. Керла цунна тӀебогӀучунна ханна цуьнан корта харжа а беза вай аьлла, кхо стаг юкъавелча, оцу кхаанна юккъехь сан цӀе яьккхира. Лов аьлла логӀана, ца тайра суна иза, эхь хийтира суна, цӀе яьлча санна, со хьала а иккхина, со сиха, аса элира, со дӀаваккха шуна юкъара, со хир волуш вац шуна, со чуьра ара волу шуна аьлла. Собар де, собар де аьлла, шаберш со баккхий а бара. Юха оцу кхаанне кхаж тесчи, дакъаза ма далале, суна кхаьжжа совдевлла оцу чохь массеран. Оцу шинне кхаж догӀана кӀеззиг болуш. Дийна болуш берш бу тахана. Далла кӀел а хевшина, харцдерг дийца йиш яц вай, нах кхардош, хӀетте-ветте. Дуьйцу хьал довзуш дуьйцуш ду ас хӀара, ас суй бохучух Дала ларвойла. Шуна довзийта, хӀара къамел дан сан хӀун декхар ду, шуна довзийта дуьйцуш ду ас хӀара. Со стен декхар вина хӀара ала. Иштта хӀокхуьнан накъосташа хӀокху балхах цу болу. Иштта хьаделла мухӀар ду хӀара, хӀара жовхӀар лерина хӀара сийлахь мухӀар ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха со дуьхьал а ваьлла, биъ ког тоьхна. ХӀан-хӀа, хьо жима а ву, хьайн бохург де, тхан барт ма боху, хьуна тӀехь тхан барт хуьлуш гуш ду хьуна аьлла, иштта сан коча боьллина мукъ бу хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа къоман гулам бан вай меттиг ца еара. Пачхьалкхо шен цӀарах пачхьалкх дӀа а хӀоьттина лелийра и гӀуллакх. Цул тӀаьхьа вайн тӀом бели, вай ара а девлла, виснарг цӀахь волуш, арабевлларш арахь болуш даржийна ду вай тахана. ХӀинца къоман гулам бу аьлла, Аслан Масхадов кӀант Анзора Общенациональный съезд чеченского народа бехи. ХӀинцачул кхо-биъ бутт хьалха. Ас юха цуьнан накъост волу Джамбулате цаьрга хӀинццалц къийсира ас. Ма баха и шу бакъо яц, къоман цӀарах доху съезд йо баха бакъо яц шу. ТӀаккха шаьш алахь цхьа гара ала, я маршонан тоба ала, я мухӀажирш ала. ДӀа къоман цӀарах ма дийца шу, бакъо яц и дийца, со дуьхьал вер ву шуна, аьллера ас цаьрга. ХӀинца цхьа кӀира я итт де иштта де хан хир ю, царах волу цхьаммо хьадаийтина шуна шаьш и къоман цӀарах, къоман нохчо-чеченский съезд боху дӀадаьккхина шаьш аьлла, цара тиллина цӀе Первый всемирный конгресс чеченской диаспоры Чеченской Республики Ичкерия, иштта цӀе тиллина цара. Вуьйш дехьа Закаев агӀор берш, тӀаккха уьш карзахбевлла шаьш гулам бийр бу аьлла, хӀорш къовсабелла. Цара иштта маршонан агӀон берш аьлла, дуьхьал съезд бехи цара. ТӀаккха дӀадаккхий, царна юкъахь накъостий хабар дахьийтинера ас, нохчийн къоман съезд ма баха, шу бакъо яц аьлла, цаьрга дахьийтинера хабар, цара иза иштта суна жоп дели, хийцина хьуна аьлла, цара цхьаммо иштта хьадаийти суна. Сторонников независимости чеченского народа аьлла иштта. ТӀаккха цхьа гара хилча ма муьлххачунна бакъо ю, вай чеченский футбольная команда, чеченский ансамбль олу вай. Амма нохчийн къоман чеченский съезд баха бакъо яц, и оцу къоман шен цӀахь, шен даймахкахь маьрша а долуш бен. Цу хьокъехь язбина сан болх бу, аса боьшур бу шуна иза. И Анзорри Масхадов, важа Джамбулатти, и шиъ вист хилли, и съезд цара алли, 5-6 де хьалха яздина, Дала нисдина иштта. Язбина болх бу, аса и Facebook чохь чу баьккхина, аса боьшур бу иза. Вай хӀун дан деза, къоман гулам мичахь оьшуш бу аьлла. ТӀаккха цунах дуьйна хьаэццехь, цунах бахьана даьллехь, я юхатухуш ца хаьа суна, хила а, ца хила а тарло. Цара цул тӀаьхьа кӀира далли, 5-6 де даьлча, и болх чу баьккхинчул тӀаьхьа, иштта и гулам а кхайкхина къоман цӀарах. Иштта хьадогӀуш ду хӀара. ХӀинца цара шайн цӀе хийца Далла бу хастам цара а, вукхара а. ТӀаккха вайн накъосташа аьлча, ца аьлча, со реза вацара оцу балхана, цара тхан дог-ойла цхьаъ ю оцу тӀехь. Оцу гуламашкахь дехьа а, сехьа а бевлла, бекъа а белла, вай дакъа лоцур дац. ХӀунда лоцур дац ас масала дакъа? Де лоцур дац, цхьана барте вай къам далош гуламаш бац уьш. Шайна-шайна хаа хууш, шаьш декъаделла дуй хууш, ши гулам беш бу уьш. Оцо дика болх бийр бац вай кханен. Цо къоман юккъехь дуьйна и иккхина долу и дотӀун юккъе зайл бетташ бу уьш кхин а датӀош. Иштта го суна вайн накъосташна и болх. Цундела цхьа агӀо лаьцна вукхара дуьхьало йийр яц вай, цхьа агӀо лаьцна ваьш долу дакъана тамма а бийр бац вай уьш. ТӀаккха маршонца берш, дехьа берш, сехьа берш вай вежарий бу. ТӀаккха дехьачарна, сехьачарна юккъахь а нуна кхетаман лакхара берш, лахара берш бу. МостагӀий, белхалой хир бу, и хир бац ца боху вай. Цундела вайна чӀогӀа оьшуш доцуш, хьашт доцуш гӀуллакх хета вайна и гуламаш иштта догӀана, шина декъе а бекъабелла и гуламаш бар. Цхьа гулам цхьана декъехь делахьара, хила дезаш дара, вай дакъа лоцур дара. А хила дезаш дерг хӀун дара? Вай къомана а дезарг дала вай бохург дара. Шу декъа ма ло. Ас даим Дала доккху иза, и аят девзаш ду-кх массарна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Декъа ма ло, Делан чухнах тасало, цхьаъ хила боху Дала. Кхечу аятехь боху Дала, деш стаг волуш ца боху ас, вайна дезарна, вай декхар хаа дезаш, оццул хаа дезаш хӀума ду вайна иза, муьлххачунна. Со санна могӀара стагана хаа дезаш ду иза вайна массарна. Шу декъа ма ло тобанаш, ницкъ дӀабер бу шу, боху Дала. Ма е тобанаш, боху. Шу мостагӀий тоьлур бу шуна, цкъа а толам хир бац шуьгахь, шу декъаделча, шу къийсаделча. А вай и деш ду, тӀаккха и хаа хууш дакъа ас муха лоцур ду? Аса а я кхеташ волчо. Суна нийса ца хета иза. Нийса доцун дела. Шай-шай Ӏалашонаш хьалха а яьхна. Дуй хууш а дуьхьал хӀоттийна дуьне кхардош ду вай. Тахана. Ткъа Делан къинхетамца оцу Украинехь жимма меттахдаьлла, нохчийн къоман бакъо, маршонан бакъо, вай хӀаллакдар кхайкхош тӀелаьцна дона, пачхьалкхо тӀелаьцна, кхечаьрга цара дӀакхайкхийна дуьнене иза. Кхечара дӀаэца йиш йолуш, там болуш, хьал долуш меттехь, вай гуттар а карзахдевлла гӀазкхийн маттахь, вовшийн лелаш. Тхан цхьа а правительство яц, цхьа а парламент яц, цхьа а легитимный орган яц аьлла, вахахуьйшина къамелаш деш ду цхьа тоба. И яцахь дийца бакъо яцара иза. Дуьнене. Кхечу къаьмнаш хар ду. Тахана хӀара вай гӀуллакх талочу хьолехь. Дерг къайладаккха дезашехь, вай и догӀана васхал даьккхина, нахала доккхуш, ваьш лелош дерг дош ца хуьйтуьйтуш. Тахана ас Украинехь шина шарахь армехь цигахь хилла сан, бевзаш догӀу пенси бахана а цхьацца эпсарш, генерал ву сан. ТӀаккха цаьрца зӀе йолуш, цара боху соьга, аша ма тамашийна ду аша лелош дерг. И къамел дадайна. Шайна Украинан тешна юьхьӀаьржо ма ю аша еш ерг. Шу цхьа а Ӏедал дац аша бохуш хилчи, шайн Ӏедало, пачхьалкхо тӀе а лаьцна догӀу, хӀинца президенте а кховдийна гӀуллакх ду. ХӀун ду аша лелош дерг аьлча, ала ма до, юьхьӀаьржо хӀоьттина со. Кхечу цхьана накъоста хабар даийтина соьга, шена хаа хууш бакъдолу чӀагӀо йи цо. Литовчу баьхкина боху Польше. Иштта вайца ойла йолуш йолу тобанара. Шаьш санна болчарна Польше баьхкина, вай гӀуллакх хьахийна. Иштта цара а и дийцира боху, уьш хӀинца догӀу шайн Ӏедал дан а дац бохуш. Арабевлла бу уьш. Ас ца боху со Закаев масала реза ву. Масала. Ас со реза вацахь, ас хӀунда дуьйцуш ду нахе? Къоман яхь мичахь ю? Пачхьалкхан къайле мичахь ю? ТӀаккха тахана а цара и къобалдеш хилча, вай дӀа ма гийта деза-кх иза. ХӀан-хӀа, тхан цхьа а хӀума а дац. Вай бохуш хилча, лур тӀехь дац иза. Вай реза дацар бу, вай реза дацар вай чуьрниг ду. И вай къастор ду цӀа дирзичхьана. Цкъа бакъо вайна хьаяьккхичхьана. Бакъо вайна хьаелча дуьнено вай къобалдичи, хӀокху дуьнено оцу Россин эскар арадаккха оцу чуьра маьрша бита нохчий, шайн харжаш байта цаьрга аьлла, тӀедожор ма ду царна лаахь а ца лаахь а. И бакъо ма ю вайна езаш ерг. Вай цӀа дирзича тӀаккха бийр бу-кх вай бакъболу гулам. Тахана кхин хӀумма а дацахь а, хӀинца хьастагӀа кхо-диъ де хьалха хьадаьккхина дакъа даийтина суна Гулам олучу Джамбулата оцу юккъера цхьа дакъа сох дерг аьлла. Со хӀунда вац шайна юкъахь аьлча тера ду. Цо бах иштта догӀана, парламентца ойла йолуш ву иза, тӀаккха цуьнан накъосташа дӀахьовзийнехь ойла, иштта догӀана вац и шайца. ТӀаккха председатель иштта ОКЧН бохуш ву иза, иза цхьа мухӀар дуьйцуш, мухӀар цуьнан дуй хаьа дуьйцуш боху цо. ХӀокхахь йина йолу ассамблей, хӀара мухӀар тӀе а таӀош пачхьалкхан цӀарах и хилийта. Йина ю иза. Я нохчийн ассамблей Европехь йина йолу. ХӀара мухӀар тӀе а тоьхна. Цо бах, иза дӀадаьлла цкъа хилла ОКЧН, хилла иза. ОКЧН бохург хӀун ду кегийчарна хаийта? Общенациональный конгресс чеченского народа ю иза. ОКЧН олуш. Нохчийн къоман аз ду иза. Нохчийн къоман декхар ду и аз кхочушдан, и арабаьккхина, цо арабаьккхина сацам кхочушбан. Иштта оцу къоман гуламца маршо кхайкхийна. Оцу къоман гуламца, оцу тобано Ӏедал хӀоттийна. ДӀахӀоьттина ю Ичкери Нохчийчоь пачхьалкхе. Оха пачхьалкхе йийр ю бохуш хабарш дуьйцу цхьаболчара. Пачхьалкхе йолуш ю, меттахӀоттор ю ала дезаш ду олучохь. ТӀаккха боху Жамбулата, и дӀадаьлла, хӀинца оха беш болу гулам санна бакъо йолуш ду иза. Шаьш беш болу нохчий декъа а декъна цхьана жимачу гарах шаьш беш болу гуламаца нисди цо къоман гулам. Нохчийн къоман хьалхаваьккхинарг мухӀар лелош лелла волу Джовхара и болх шаьш царна дӀанисбеш боху цо. Оьзда а дац и, товш а дац и, нийса а дац иза. Хьакъ аьлча, вайн цунах кхин дохо ма дац. ТӀаккха цхьа а ца хуьлуьйту тӀаккха. Жамбулат, цхьа а ца хуьлуьйту. Ӏедал дац, парламент яц, конгресс яц, цхьа а хӀума хила а ца лаьа тӀаккха. И хьанна оьшуш ду? Нохчийн къоманна оьшуш ду иза? Дац, валлахӀи, нора. Хьуна и хӀунда оьшу ца хаьа суна. ТӀаккха и новкъа даьлла ву со, ахьа и нисдар, тахана вай йолу тобанна йолу бакъо и ОКЧ-н дӀадаьлла и боху. ДӀа ца даьлла, хӀара къоман мухӀар, хӀара зӀе ю хӀара ваӀ йохуш ерг. Къоманна тӀе хӀуъа хӀоьттича а, пачхьалкх вахийча а, пачхьалкх дӀалаьцча а. Къоман бакъо ю иза мехкан кхел санна, и мехкан кхел меттахӀоттаза дела езаш ю иза. Дала мукъалахь, хӀунда аьлча дерриг къоман лаам, сацам оцу тӀехь хуьлуш бу. Иза ду беркате, цо бо барт. Оцу беркатца, оцу бартаца догӀун хӀоттийра вай пачхьалкх. Оцу беркатца догӀун лаьттира вай оццул боккхачу ницкъана дуьхьал. ТӀаккха и беркат ду тахана дуьнено къобалдан билгалдаьккхинарг. И некъ бу билгалбаьккхинарг. Нохчийн къоман бакъо ю, маршонан бакъо, Дала цунна елла бакъо. Иза нохчийн къомо кхайкхийна ю, цундела и массеран декхар а долуш, лаьтташ дӀадахана беркат даьлла гӀуллакх ду. Тахана хьал вай вовшийн кхиъ тӀе чолхе доккхуш Ӏаш ду, вовшийн лелуьйш. Оцу чу дахана, оцу ши гулам бина, тӀаккха догӀана дуьхь-дуьхьал хӀуттур болуш бу и ши гулам. ТӀаккха ца хуьлу цунах кханенна вайн дика дерг я беркате дерг. Цундела вай реза дац, иштта декъа а декъна гуламаш бар. ТӀаккха дакъа цундела лоцур дац вай. Аса сайн декхар дерг ду, оцу тобанашка вай къоме, вайгахь долуш долу хьал, вай йолуш йолу ойла а дӀайовзуьйтуш, тховсале буьйсанна шоьга дӀакхачош дерг. Вайна къурд бан хаа дезара вай, ваьш реза доцучунна, вовшах юкъахь долчу хӀуманна къурд бина. Тахана а вай дан дезаш дерг ду иза, гена ца долуьйтуш. Цхьа а луьй гайта езаш ерг. ХӀокху дуьнено догӀана тахана къобал вой, Закаев бахьана долуш къобал йой нохчийн пачхьалкхе? Закаев аьлча оцу тобанца. Вайна беркат ду иза. ХӀунда ду? Закаев хӀокху арахь правительство изгнаний, правительство за рубежом бохуш цӀе йолуш ю цуьнан, цо кхоьллина тоба. ЦӀа кхаьчча дӀадолуш ду иза. ЦӀа кхаьччи, вай я вешан дийна бисина депутаташ, парламент цӀарах, и коьртехь а болуш, хӀокху мухӀар цӀарах, хӀокху къоман цӀарах гулам бина, оцу гуламехь къасто безаш го вайна къоман кханенна болуш болу некъ. Цхьааллица а Дела ву, бартаца а Дела ву, декъаделла хилча, Делан некъ, Делан ницкъ, Делан гӀо, барт дӀаболу вайн юкъара. Оцу тӀе тоьттуш хӀара гӀуллакх хиларна, ваьш реза дацар хоуьйтуш, цхьаъ хиларе кхойкхуш, деш ду вай вешан декхар долу къамел. ХӀинца ас шуьга дуьхьал аьлла долу и вай язбина болх 3 бутт хьалха. ХӀара охьабоьшур бу шуна. ХӀокхул тӀаьхьа пхиъ я ялх де делира, Масхад, хьабал сан хӀокхуьнан и дахка буй лелош болу оцу чуьра. Чехь лела. Цара и сацам арабоккхуш, хӀара арабаьккхинчул тӀаьхьа цара шайн кхайкхам беш, цул тӀаьхьа, ас ма-аллара, иштта масех де, пхи-ялх кӀира ца кхоччуш хан елира. ХӀара болх вай нахала баьккхина чу биллина бу, цундела, тӀаккха шуна хьал довзийта а, вайна муха го хӀара хьал. вай кхайкхийнарг хӀун ду, довзуьйту вай шуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀун ду дан дезарг боху, вайн уггаре хала хаттар ду хӀара. Иштта цӀе ю хӀара. Гуттара а цхьа аллехь, даьхна долу нохчийн сийлахь къам боккхачу шина тӀамца аьттачул тӀаьхьа дохийна, даржийна дуьне ма-дду дӀаса а кхоьссина. Цул тӀаьхьа цу мостагӀаша шайн питанаш доькъуш, гарш деш, мостагӀалла вайна юкъадолла кечйина цхьацца кегамерза тобанаш ю вайна юккъахь цара яржийна, цӀахь а, арахь а. Хьалха хенашкахь ма-хиллара, цхьа а керла хӀума вайна цецдовла а доцуш. ШолгӀа, даржийна лелаш хилар бахьана долуш, вовшах тӀекхача аьтто ца хиларна долчу бахьанашца, иштта шай-шай мехкашкахь яржийна, ойланаш а йолуш тобанаш ю вай, даймахкана сагатлуш а йолуш, дикачу ойланех а йолуш ерш. Царех цхьанне тобанийн лаамий, барамий, баржийтий, тӀебалийтий цхьана тобанан бакъо яц вай. ТӀаккха цу тобанийн къийсам гӀоттур бу, къоман юкъара Ӏалашо а йоцуш, Дала вай цунах лардойла. Вай сихдала мегар долуш хьал дац цара вайга хӀоттийнарг, мостагӀаша а, оцу тобанаша а къам доькъуш. Лоьралла ду вай къомана хьал даккха дезаш дерг. Дас шен доьзалах санна дог лозуш, къа а хеташ, дола а деш. Вай къоман нийсачу кхетамехь болчу нах дуккха а алсам бу вай. Алхьамдулиллахь. Цара оьцуш, Ӏехош, тилийча оцу тобанел а. Шортта нийса кхетам болу дика кӀентий бу вай, Далла бу хастам. И цара галъяьхна тобанаш ерриге вовшахтоьхча а хир дац, мел дукха вай къомах итталгӀа дакъа а. Амма леун кхеттачу цхьана уьстагӀо дерриге а жа талхо мегаш кхерам бу хуьлуш берг. Цу кепара. Къоман юкъара даккхийра хьашташ листа а, уьш литта а, цуьнан мохк маьрша хила безаш бу мостагӀех. И мохк маьрша ца хилчи, цӀахь болчеран а, иштта кхелхина арахь болчеран а аьтто хуьлуш бац дагадовлуш, вовшахкхета, сагӀанца, жамаӀатца, доӀанца долу беркат тӀаккха юьстах буьсу вайна. Вай къоман, мехкан хьашташ луьттуш, кхачамбацарш нисдеш, зуламе верг сацош, цамгарш дӀайохуш, дарбане дерзо къоман хьал тодеш, кхеташо кхолла а, барт бан а, некъ къасто а декхар ду вайна тӀехь. Вайн бух тӀера къоман урхалла лаьттина мехкан кхеташо, мехкан кхел цу мостагӀаша йохийна, 200 гергга шарахь меттахӀотто аьтто а ца болуш, цу бӀешерашкахь тӀамехь лаьттинчу нохчийн къомо цуьнан метта лелийна кхеташо ю, нохчийн къоман гулам болуш. Схьадаьхкина вай кху тӀаьхьарчу 150 шаран хенахь, дерриге а вай къоман цу гуламо шен некъ, Ӏалашо билгала а йохуш. Совет Ӏедал дохале дуьйна а болийна вай мехкан кхеташо дӀаяьлчи, мехкан кхел дӀаяьлчи, гулам беш лелийна ду вай и мехкан кхелан меттина, мехкан кхеташонан меттина. И вай тӀаьххьара йина ОКЧН, иза а ю вай хьайогӀуш ерг. И ларъе езаш зӀе ю. Къоман аз ду иза, шен къоман хила ма-деззара шен бух, шен урхалла, шен догӀун цӀена бух тӀехь мехкан кхеташо а, мехкан кхел вай меттахӀотталц. Вай цу тӀе дахкалца, вай и бух ларбан безаш бу оцу къоман гуламан. Цундела цу тобанашка вай хьал талха ца дайта лерина, вай аьтту ма-беллина, сихонца арара нах цӀа берзош, даймахкахь дерриге вай къоман гулам бина. Высшая форма народовластия олура цунах Жохара, иштта дан а ду иза. Къасто дезаш ду вайна тӀейогӀучу хенан некъаш а, Ӏалашо а, урхалле нах шен сацамца харжа а, цуьнан сацам харжа а, программа пути развития и решения задач. Цу тӀелаьцначу сацамах яздала дезаш, ийзадала дезаш дац вай. Оцу къомо тӀелаьцна сацамах. Вай цӀа дирча Дала вай и дайтахь, иза гӀарчӀ аьлла чӀогӀачу дагца чекхбаккха безаш некъ бу, дерриге къоман тобанашна иза декхар хилла тӀедожош долуш. Тешаме, хьанал, оьздангаллица бевзаш билгал болу нахах корта харжа безаш бу. И тайпа нах вай массо а эвлашкахь тоъалла болуш бу, Далла бу хастам. Цхьанхьа хьалха а ца гӀерташ, тийна, таьӀна, цӀеначу дахарца хене а буьйлуш, шай-шай каппий, шай-шай гарний, тайпаний дола а деш, шайн ницкъ кхочучу барамехь. И нах бу вай билгалбаха безаш, ийманца берш, Ӏилманца берш, гӀиллакх-оьздангаллица берш, тешаме берш, жоьпаллица берш, юкъарчу хьашташна юкъаехкина берш, нохчийн къонахчаллица берш, кхетамца сема болуш, къомах дог лозуш берш бу вай къасто безаш. Уггаре коьртаниг долу и дика тешаме нах вай хоржуш дӀахӀиттича, къинхетамечу АллахӀ Делан гӀо арца схьаделлалур ду вайна, иншааллахӀ. Вайна ца моьттучу кепара аьттонца Дала вай ка йоккхуш, чӀагӀдеш нисдала. ЧӀогӀа чолхе ду нийсонан некъан чекхвала. Иза йоккха ял йолуш ду Далла гергахь. Вай къонахчаллица болчу нахана коьрта ду цу нийсачу новкъахь дахар, вешан къоман дезачу дахарца нисдалар. Цу некъаца уггар хьалха дика накъостий оьшуш бу. Цунна Дала вай аьтто бина шен нийсо йовзийтарца а, дӀакхехьа къонахий вайна латторна. Къомах дог лозуш нах вай хиларна, Ӏилма долуш нах вай хиларна, оьзда нах вайна латторна, иза бу Дала вайх латтийна къинхетам, алхьамдулиллахӀ. Дала боху вайга Ӏимран сурат чохь: «ХӀай муъминах, шу сагатлуш, собарца хилалаш шайна АллахӀан некъа тӀехь хуьлучу халонашна. Аша дагадаийталаш Делах, хӀан, аша дӀагайталаш Делах ца тешаш харц некъа тӀехь болчарна, шаьш царел чӀогӀа а, юха ца довлуш хиларца а, цхьаьнакхетта вовшашца болчу бартаца, ойла чӀогӀа йолчу сацамехь хилалаш шу АллахӀан новкъахь. Шу кхералаш Далла Ӏеса хиларх, тӀаккха иштта тешаш хилалаш шаьш схьалаьцначу Ӏалашоне шу кхочург хиларх а». Иштта боху Дала чӀагӀдина. АлхьамдулиллахӀ. Цу къоман гуламехь сацам бинчу балхо къоман цӀарах массо а цхьабосса декхар вийр ву вайна массарна пайденна болчу барамца. Къоман гуламо бинчу сацамехь цхьана тобанна бакъо хир яц шен-шен хетарш лелош, къам юха а керлачу бале долла декъарш дан а, Дала мукъалахь. Декхар массеран цхьабосса ду цу гуламо бинчу сацамо деш дерг, цундела коьрта бу вайна и гулам. Кхин некъ ца го суна вай дохийна хьал меттахӀотто бохамехь, гӀалатехь хьалхадовла. Лерамца, Аьрсби Абу-Бакар, 12-гӀа июнь бутт, хӀокху шарахь, 22-чу шарахь яздина болх бара, цул тӀаьхьа ас ма-аллара, цхьа кӀира долуш, тӀаккха оццу хьалха Масхадов Анзора а кхайкхош, цул тӀаьхьа тӀаккха вукхара а кхайкхош, иштта догӀана гуламаш бу вайна хӀинца кхайкхийна а, вай реза доцурш а дӀахоуьйтуш, вешан декхар кхочушдан гӀерташ, хӀара къамел ди вай. ЛадугӀарна Дела реза хуьлда, ца кхетинехь дерг аллехь догӀана бехке ма лара. Вай дехьа а, сехьа а тобанна вай реза ца хиларх, вай мостагӀалла дац вай кхайкхош дерг. Вай хьуна гӀалат, сан гӀалат суна гайтинарг, суна юххе дӀа ма ваккхалахь баьхнакх уггар дикачех волу Хаттаб Ӏумар, Дела реза хила цунна. Сан гӀалат суна гойтуш дерг суна юххе дӀа ма ваккхалахь. ТӀаккха цӀархазмаш цхьаъ ас сой бохуш долу вай вахь ца дахкахь, валлахӀи, вайн толам а хир ма бац, я Дела реза а хир ма вац, эхартахь вай даккхийдийр ма дац. Вахь дилла дезаш ду, шайтӀан герз ду ас сой я, тӀаккха кхечунна леррий, вовшашна юкъахь барт бохоррий, гӀийбаташ даррий, цхьаберш доцурш дуьйцуш бухтанаш деш бу, ийманах дӀабевлла нах бу, уьш Делах тешаш бац. Цундела вайна юкъахь хӀара гӀалаташ вай дӀа ца дагӀахь, вай кхане чӀогӀа ирча хир ю. ТӀаккха хӀара гӀалаташ хӀора а ша шен цхьа дегӀ нисдичхьана нислуш ду гӀуллакх. Меллаша сан дехар ду дехьа а, сехьа а тобанашка. Шаьшшинна бан лерина гуламаш юха а баккхий, цхьа гулам бахьара аша. Цхьа барт бахьара аша, нехан сапар даккхара аша, дуьненна дӀагайтахьара аша вай цхьаалла, вай барт. ТӀаккха дон Делан кевнаш, Делан орцан гӀонна кевнаш хьаделлур ду-кх вайна, нехан сапаргӀат дер ду-кх вай, мостагӀий кхаьрдир бац-кх вайх. Вай дош хетар ду-кх тӀаккха массарна а. Вай цхьа гулам бича, вай цхьана могӀара дӀахӀиттича, вешан чуьра реза доцуш долу хӀума дуьнене ара а ца догӀуш, цунна къурд бина. Къурд бан къонахчалла езий. ТӀаккха со нийса ву, и харц ву бохуш, дӀа ца доьдар. ТӀаккха харцонна тӀехь верг юха ца волу шен харцонах, нийсонна тӀехь верг хӀун кхеташ хила везаш верг юхавала. ХӀунда аьлча цуьнан кхетам сов бу, цо Делан дуьхьа деш ду. Ас сой шен дуьхьа деш долу хӀума хала хуьлу, цхьана стага деш долу хӀума, стага дуьхьа деш долу хӀума хала хуьлу. ВаллахӀи дац, АллахӀан дуьхьа деш долу хӀума цхьа а хӀума хала. Цунах ачче ма доккху иза. АллахӀ Дала самадохийла вай, барт цхьаъ бойла вай, тӀаьхье Дала беркате йойла вай. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.